Quincy, y pentre bach yn Lorraine, gogledd dwywain Ffrainc, ble mae hanes dros ganrifoedd yn hedfan ac yn galw fel nifer o'r ysbrydion drwy gymylog i atgofynu i ddangos y glirdeb am chwedlau ac historia drwy blynyddoedd gan bob cenhedlaeth. Ble mae natur wedi setlo ac yn fyw mewn heddwch fel aderyn nath canu oddi coedwig fel beirdd a chantwrion am ddangos hapusrwydd. Mae bob pentrefi deud iddyn ni storiau. Bob adeiladau, hen a newydd, byw mewn lliwgar a losgu gan tân damwein nhw. Digwyddiad yw digwyddiad. Y pentre bach nath profi bywyd mewn oes y chwyldr o Ffrainc. Bywyd drwy ddau rhyfeloedd, y Rhyfel Mawr ac yr Ail Rhyfel Byd. Bob bwnceraidd, bob eglwys a phob enwau milw Ffrainc wedi achosi dros teulu, pentre a wlad yn erbyn y gelyn ffyrnegrwydd. Bywydau o'r golli yn tro, bob enw i gofio am y rhain nath achu pobl Quincy yn erbyn bob oes. Yn y pentre hwn, llawn o'r heddwch, llawn o'r natur, llawn o'r bywyd, Rwan i digio hanes allan mwyn cael atgofion. Mae'n amser weithioreddu i'r achub hanes o flawn yn y pentre bach Ffrainc Quincy i ddechrau yn y maes agored. Ta, gyfeillion, dyma fi. Am y tro gyntaf dwi wedi gadael y terrain mewn hyn a ble mae ganddyn nhw terrain yn yr ardd. Waw. Be dwi'n mynd i'w wneud? Dwi'n mynd i dechrau mewn hyn gyda metod y tracta am y tro gyntaf erioed. Oes, mae'n am y tro gyntaf i fi wneud yn siwr o fod. Gawn ni weld. Tipyn rhyw. Mae'n cymryd trysodd. Mae rhaid i fi stopio tan dwi wedi darganfod. Dyma y moment gorau. 6 feet deep. Dechrau digio Rwan am y tro gyntaf erioed. Mae'n eitha gwahanol gyda'n hyn. Symud hyn. Mae gyda nhw cerrig mewn hyn. Symud hyn allan. Felly, a gyfer canlyniad. Be dwi wedi darganfod y bendi neil. Relic gynta'r y diwrnod. A gyfer y diwrnod gyntaf. Felly, dwi'n mynd i roi hyn mewn y bag. Felly, in you go. Na chdi. Mae hwnna'n beth da, yndi? Reit. Ond gyntaf mae rhaid i fi ail gladdu un. A wedyn, Bla o'n union. Na chdi. Here we go. Na chdi. Here we go. Peth gynta dwi wedi gwneud o blaen. Am y tro gyntaf dwi wedi gwneud metod y tracting heb yn yr ardd.
Aros y munud. Ok, digio mwy. Ochr arall. A wedyn shifftio I fyny. Ia. Dyma'r peth gyntaf mae'n rhaid I fi wneud. Na chdi. Na chdi. Waw. Ors y munud. O, waw. Tro gyntaf dwi wedi wneud yn Ffrainc. Dyma'r peth gyntaf eriod. Mae da. Yndan? Ia. Nifer o cerrig. Ia, na chdi. Hwnnw di. Y cerrig. Pe o hyn. Mae'n hyn. Oce. Okay, Steve Diamond. I take that as a message saying that just keep digging. Yeah. Agreed. Ors munud. Beth yw hwn? Beth yw hwn? Beth yw hwn? Na. Okay. Gyda na unwaith eto, gyda metro detector. Okay. Nifer o cerrig mewn hyn. O wel. Mwyn gyda na. Gan I singo mewn hyn. Okay, come on Lawrence. Ydy hyn on... Whoops. Detector out of the way. Okay. Am Rwan. Achos da chi wedi helpu fi o barod. Come on, Lawrence. Wel, dyna ni. Peth gynta erioed yn y traeth. Hyn o bryd. Mae'r rhaw yn really anodd. Achos dwi heb wedi cael ei defnyddio am y rhawriad o blaen. Ie. Beth sy'n bwysig yw paid y gyfer hyd yn oed. O, beth yw hwn? Na, dros y cerrig. Ie. Na, cerrig. Unwaith eto. Rwla, rond y cornel mewn hyn. Dyma'r. Beth yw hwnna? Dyma'r. Dewch ymlaen, Lawrence. Dewch ymlaen. Rwla mewn hyn. Oops. Wow. Nes I cael camera newydd, ond
dwi wedi cael tipyn o ymdrech sut i weithio gyda camera newydd am hwn hyn. A mae gandyn nhw squawky crows, neu cigfran, nath o wedi wylltio. Maen nhw'n dweud, ei, be ti'n neud? Pam da chi'n bod o mor swnllyd? Da ni'n eisiau cael heddwch. A wedyn, mae rhaid i fi deud ydyn nhw, wel, yn anffodus cigfran, dwi eisiau chwilio am hanes, tre achub hanes, dyma pam dwi'n gwneud nifer o sŵn. Aros. Spad! Ja. Dag aan. Na. Unwaith eto, come on. Blamo. Mae'n wedi bod yna o blaen. Rhywle mewn hyn. Rhywle mewn hyn. Mae rhaid i fi darganfod. Diolch ymlaen, Lawrence. This should be the moment. Okay. Mae popeth wedi cadarnhau. Rwan. Na chdi. Carreg. Wedyn, mae gyda nhw carreg. Waw. Tro cynta erioed. Okay, dwi wedi deud yn ail adrodd Rwan. Waw, beth yw hwn? Beth yw hwn? Beth yw hwn? Na. Aros y munud. Yes! Ail Rhyfel Byd. Na chdi. Okay, come on. Aros y munud. Na? Okay. Ail gladdu nhw I gyd. Na chdi. Ail gladdu nhw I gyd. Na chdi. Na chdi. Symud ymlaen a wedyn a gafel cylyniad. Okay ta. Dyma'r moment go iawn. Be dwi wedi darganfod. Be diwn. Wow, sbïa be dwi wedi darganfod. Wow. Mae'n ffantastig. Mae'n eitha ffantastig be dwi wedi darganfod. Okay, dwi'n mynd I bwrsyn. Yeah. That's a real bonus. Mae'n a bonus go iawn. Okay, I'm on the pwcad. Yes. Bendigedig. Llwyddiannus hyd yn hyn o Rwan. Okay. Na, okay. Ail gladdu nhw. Okay. Diolch yn fawr. Da chi bod yn mor wych. Ac erioed. Here we go. Na chdi. Okay. Spad. I mewn hyn. Bros. Oh no. Ho. Yeah, dwi'n gwybod. Lot of dirty work being done here. Oes nifer o gwaith dirty
neu afiach. Oce. Amser i symud ymlaen. Oce. Oce. Oce, blaen union. Os mae gyda nhw. Oce, nes ymlaen.